Nugroho, namanya Nugroho ini. Tuh goyang ya. Udah diganti bantarannya. Gitu kan lo. Wow. Tahun berapa nih kak? Kak. Geger ya, geger semua nih. Banyak yang diganti ini. Situasi dalam ini kayak naik truk ya, tapi nggak goyang bener sih. Seling metik Itulah tinggal di situlah, no. Iya. Dah, aman lah itu. Dari selang oli deh. Iya, di situ kejingan. Kuat berarti pompanya. Wah, lemah. tekanannya kuat ya. Ya aku anu gede kemarin. Lagi berarti bocornya di situ lah berarti. Ya sih punya Nissan ya. Ya guys ya, jadi yang bocor tadi cuman di bagian untuk ngecek oli ini aja. Udah dilem, nggak lagi bocor, aman.